أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Баракатаб жамагӀат, диналъул вацал, тӀаде рачӀарал гьалбал. Аллагьас нилъер гьаб мажлис гӀуцӀи, жив Аллагьасе гӀоло гӀуцӀаралъун ккезабиги, ният бацӀцӀаралъун гьабиги, гьанир рачӀинги киназего Аллагьасе гӀололъун ккезабиги, гьанисан мунфагӀатгун, ТӀадегӀан Аллагьасул мунагьал чуригун, рахӀматгун тӀад нахъе рахъине киназего Аллагьас хъвадин хъваматигиха. Гьанир нилъ данделъиялъе сабаблъун ккеги, цинги гӀалим, Аллагьасул вали вугелъул, гьедин гьанир цере рахъазги гӀалимзабазул бицунеб бугелъул. Диналъул вацал, нилъеда бичӀчӀизе ккола гьеб гӀалимзабаз гьабураб хӀалтӀи, щал чагӀи гьел гӀалимзаби, цинги щиб гьезул гьезда тӀад бугеб аманат, щиб гьез щиб гьабулеб ракьалда тӀад гьезул нилъее бугеб пайда щиб. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас абун буго: «العلماء ورثة الأنبياء». ГӀалимзаби руго аварагзабазул варисзаби. «لا يرثون منهم دينارا ولا درهما، إنما يرثون العلم». Эз эзухъан ирсалъе босуларо я динар, я диргьам, цинги эз эзухъа босула ирсалъе гӀилму, Аллагь лъай. Диналъул вацал, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам авараг вачӀана нилъехъе ТӀадегӀанав Аллагьасул аманатгун, Аллагьасул цинги дингун, шаригӀатгун. Щиб жо кколеб дин, шаригӀат? Гьеб дин, шаригӀатин абураб жо ккола ракьалда тӀад Аллагьас жинца вижарав, жинца бижараб ракьалда тӀад жинца вижарав инсан хьвадизе Аллагьас малъараб малъа-хъвай. Гьесда тӀадаб, гьесие хӀарамаб, гьесие хӀалалаб, гьесие суннатаб, гьесие карагьатаб. Гьеб щуго хӀукму буго гьеб диналда жаниб, щибаб жоялда жаниб. Щивав инсанасул щибаб лахӀзаталда жаниб гьеб щуго хӀукмуялъул цояб хӀалтӀула. Я тӀадаб букӀуна гьеб, я хӀалалаб букӀуна гьеб, я хӀарамаб букӀуна гьеб, я цинги суннатаб букӀуна гьеб, я карагьатаб букӀуна гьеб. Гьадаб жо баян гьаби буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀалайгьимуссалату вассалам, аварагзабазул аманат, гьеб буго гьезул иш, Аллагьас тӀадкъараб тӀадкъай. Гьеб динда тӀадкъараб тӀадкъайги тӀубазабун, «هل بلغت», я БетӀергьан, дица щвезабунищ цинги абун, жинца тӀадкъараб аманатги тӀубазабун, жинца щвезабунищин гӀадамаздаги гьикъун щвезабун дуцайин гъозги абун, Аллагьасул тӀадкъаялги киналниги шаригӀатги ракьалда билълъанхъизабун, гьаниб гьебги къарар гьабун, щула гьабун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам авараг ракьалдасан ана. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас васият гьабуна, тана нилъеда, дица нужехъе тана кӀиго жо, гьеб кӀиябго жо нужеца ккунани, нуж къосин гьечӀо кидаго гьелдаса хадуб. Аллагьасул каламги, ТӀадегӀанав Аллагьасул каламги, дир, гӀалайгьиссалам, аварагасул суннатги. ТӀадегӀанав Аллагьасул калам Къуръан ккола, диналъул вацал, гӀалайгьиссалам аварагасул суннатин абуралъун буго жо, эс абураб, эс гьабураб, эв абураб гьабуралда тӀад рекъараб жо ккола суннат. Гьеб жо дица нужехъе толеб буго, нужеца гьеб цинги ккве, гьеб ккунани нуж къосин гьечӀин абун васиятги гьабун тун ана, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, авараг. Гьединго цоги хӀадисалда батула, нужеца цинги Къуръан дица тараб, нахъе тараб, цинги гьаб динул ислам, цинги Аллагьасул каламги дир суннатги нужеца нахъисел гӀусаз кквейин абун, гьелдаса нуж кьуругейин абун батула. Гьанже гьедин васиятги тун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг ракьалдасан араб заманаялда, аварагас гьеб васиятал гьаруна, гьедин гьеб дин тӀадкъай гьабуна, гьес хӀатта жинда хадув щив ти гьав чи жинда хадув халифа вукӀингицин сарихӀго абичӀо. Гьеб, радияллагьу гӀангьум, асхӀабзабаз, гьеб аварагасул тӀадкъай, гьеб дин кквей, гьеб дин ракьалда тӀибитӀизаби гъос абураб Аллагьасул каламги, гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадисги гӀодоб толеб жо гурелъул гъосул васият билълъанхъизабуна тӀоцебе, радияллагьу гӀангьум, бищун цебе гьеб кодоб босана, радияллагьу гӀангьум, асхӀабзабаз гьесул. Абу Бакр асхӀабас, ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьум, ГӀусман, ГӀали. Гьел чагӀаз щиб гьабураб? Гьез, гӀалайгьиссалам, авараг живго вукъиналда цевецин гъосул бакӀалда халифа вищана. Щай дов Аллагьасул каламги, гӀалайгьиссалам аварагасул суннатги ракьалда цӀунизе ккани, ракь имам бусурбабазул цевехъан вукӀине ккола. Халифа вищана гьез Абу Бакр асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гьелде аварагасул каламалда жаниб ишараги батун, цинги как базе, ахирисеб унтараб заманалда как базе Абу Бакр тей, цинги кьучӀалъи босун, цӀехӀи асхӀабзабаца гъов тана халифалъунги. ГӀалайгьиссалам аварагги вукъана, гьевги тӀубана, цинги Аллагьасул аскӀов гьевги ана. Гьанже Аллагьасул калам заманалсан Абу Бакр асхӀаб халифалъун вуго заманалда, диналъул вацал, Абу Бакр асхӀабас абуна, жинца гьаб жо хъвайин абизехъин бугила. Гьеб Аллагьасул калам киб букӀара гьеб, Къуръан киб букӀара? Гьеб букӀана асхӀабзабазул каранда. Гьеб букӀана ракӀалда лъалел, рекӀалдаса Къуръан лъалел асхӀабзаби рукӀана гӀемерал, гьезда гьеб каранда букӀана. Гъазаваталги ккун, додин, гъодин, батӀи-батӀиял цинги тӀаде ишал рачӀун, унтаби, вабаал ккун, унтаби цӀикӀкӀун, гьел асхӀабзаби дагьлъизе рекӀиндал, радияллагьу гӀангьу, Абу Бакр асхӀабас хӀукму гьабуна гьеб Къуръан хъвазе амру гьабизе. Гьес гьеб хъвазе, цинги бищунго гӀарабият лъалеб, цинги гьеб Къуръаналъул бищун гьел лъалел чагӀазда тӀосан щуго асхӀабги вихьизавун, гьез гьеб хъвазабуна Къуръан. Гьеб хъвазабуна Къуръан, гьеб букӀана тӀоцебесеб шаг, тӀоцебесеб гали, дов гӀалайгьиссалам аварагас абураб, нужеца гьаб Къуръан кквей абуралъун, дир Аллагьасул калам нужеца гьелда нахъвилълъа гьеб кквейин абураб жо, гьеб абураб жоялда нахъвилълъун гьабураб гали букӀана Абу Бакр асхӀабасул радияллагьу гӀангьуясул, доб Къуръан жибго тӀагӀиналда, хӀинкъи ккараб заманаялда доб хъвазе тӀамуна дос радияллагьу гӀангьуяс. Гьедин букӀана цинги ГӀусманил заманалдаги, ГӀумарил заманалдаги гьедин букӀана радияллагьу гӀангьуясул заманалда, цинги рукӀана хъварал къуръаби, цинги чанго батӀиял, чанго чӀахӀи-чӀахӀи асхӀабзабаз аскӀор рукӀана хъварал къуръаби гъоб заманалъ Абу Бакр асхӀабас хъвазарурал. Хадуб ГӀумар асхӀабасул заманалда, диналъул вацал, дин тӀибитӀана, гьеб щвана Дербенталде, гьеб щвана цинги Персия, гьелъ кодоб босана кинабго, цинги гьеб щвана нилъер Дербенталде, Дагъистаналдецин щвана, дуниялалъул бакӀ-бакӀазе гьеб дин щвана. Гьеб дин щвараб заманаялда гъоб батӀи-батӀияб диалект, батӀи-батӀияб нация исламалде гъорлъе журана. Гъоз гъоб Къуръан, гьанже гъоб Къуръан нахъеги, гъоб Къуръан батӀи-батӀияб къагӀидалда цӀализе гурин хӀинкъун, батӀи жуда-жудор мацӀалдехун, дудин-додин рагӀаби гъорлъе журазаризе гурин хӀинкъун, ГӀусман асхӀабас радияллагьу гӀангьумас гьеб Къуръан нахъеги Уммул Къуръан абун цо мушру мухӀканаб цоялде буссинеги абун, киса-кирего цо Къуръанги кьучӀаб, киниги тӀад ишкал гьечӀеб, цо щибниги цо тӀанкӀгицин гӀунгутӀи гьечӀеб цо Къуръаналде буссинабун, хутӀарал къуръаби киса-кирего рухӀин лъазабуна. Гьебги гьабуна ГӀусман асхӀабас радияллагьу гӀангьум, доб гӀалайгьиссалам аварагасул гьаб Къуръан нужеца кквейин абу, гьалда нахърилълъайин абураб жоялда нахъвилълъун. Гьанже гьединан, диналъул вацал, Къуръан цоядаги буссана, гьелъул ишкалги хутӀичӀо. Аллагьас Къуръаналда абун буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون». Дир дунго, хӀакъикъаталда, хӀакълъунго дун вуго гьеб Къуръан рещтӀарав чи, дица гьеб рещтӀарав БетӀергьан, дица гьеб цӀунизеги бугойин абураб Аллагьасул аятги хӀакълъана, гьеб цӀунизе радияллагьу гӀангьу асхӀабзабиги Аллагьас сабаблъун ккезаруна. Хадуб, гӀалайгьиссалам аварагасул доб хӀадис, гьебги, цинги доб суннатги, хӀадисалда, гьеб гӀаммаб кколаха, хӀадис гьелда ватӀуна кинаб суннат, гьебги асхӀабзабазул ракӀалда букӀана, диналъул вацал. АсхӀабзабазул ракӀалда букӀана гьебги, бицуни-бицуни, цинги лъалес гьаларасда бицуни-бицуни-бицуни букӀана доб хӀадис. Заманаялъ цинги доб хӀадисалда гъорлъе ургъун, ургъарал жугьутӀаца, къосарал гӀадамаца, доб гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадисалда релълъаралъун бугеб жо, жидецаго ургъун, батӀи-батӀияб гӀиллабазе гӀоло, гъорлъе журазабизе байбихьана. Гьеб журазабизе байбихьараб заманалда рахъана гьелъул, гьеб хӀадисалъул, цинги гьеб хӀадисалда тӀачӀи гьабуна имамзабаз, радияллагьу гӀангьум, чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзабаз. Цинги имам АхӀмадица, имам Маликица хъвана гьелъул цинги МуватӀаин абун хӀадисалда кӀарараб тӀехь. Хъвазе байбихьана гьанже гьаз хӀадис. Хъвазе байбихьана, имам АхӀмадица хъвана цинги чӀа кӀудияб цинги хӀадисазул тӀехь. Гьедин имам Бухарияс, гьес цинги 190 сон цинги жиндир гьавураб тарих бугев чи ккола Бухари, гьес 190 сонха. Гьес хъвана кьучӀаб, мухӀканаб, тӀад суал гьечӀеб, кьучӀаб букӀиналда тӀад суал гьечӀеб, бищунго кьучӀал хӀадисал ракӀарун хъвана гьес, СахӀихӀул Бухарин абун тӀехь. Цинги гьединго гъуса хадуса, цинги гьеб кьучӀаб гурун хӀадис гъорлъе биччачӀого хъвана СахӀихӀул Муслимин абун имам Муслимица тӀехь. Гьел имамзабаца дол хӀадисал, батӀи-батӀиял хӀадисал гъорлъ журазаризе байбихьидал, гьел имамзаби рахъана гьеб хӀадис хъвайзе, гьеб мухӀкан гьабизе, гьеб цӀубазабизе, гьелъие гьез ургъана тӀубараб гӀелму, мустӀалахӀул хӀадисин абун. Гьеб щиб гӀелму? Гьаб хӀадис, дица хӀадис бицараб мехалъ, гьаб хӀадис дида лъица бицараб, гъосда лъица бицараб, иснадин абула гьелде, гъосда лъица бицараб, гъосда лъица бицараб, кӀиявго дандчӀванищ, кинав чи вукӀарав, гӀадилав вукӀанищ абун тӀубараб гӀелму гьеб иснадалда тӀасан гӀуцӀана гьел имамзабаца, гъоб хӀадисалда гьоркьоб батӀияб хӀадис биччаларин абун кутакалда къеркьана гьел имамзаби, радияллагьу гӀангьум. Гьаб хӀалтӀи щибизе гьабураб? Гьаб хӀалтӀи гьабуна гӀалайгьиссалам аварагас дир суннат нужеца кквейин абураб жоялда нахърилълъун. Гъоб хъвазеги ккана, гъоб хъвараб мехалъ гъолда сверухъ цоги гӀелму ургъизеги ккана, гъоб цӀунизе букӀине. Дица вокьараб жоги ургъун, дида гьав пуланав чияс бицанин абураб жоялда божуларо гъол. Гъовги вихьизавуна имам Бухарияс, гъов цоги вихьизавуна, гъосул щивасул гӀадиллъиги цӀехана, хӀатта кигӀан гӀадилав вукӀананиги, пагьму бакӀав, ракӀалда жо чӀоларев ватан, гьагъасулгицин хӀадис хъвачӀо гъос тӀехьалда. Гьагъадинан, диналъул вацал, Къуръанги хӀадисги, асхӀабзабазул, разияллагьу гӀангьум, цинги гьезул, цинги бицана хадица, гьез Къуръанги, хадур рачӀарал гьал имамзабаца, табигӀу табигӀинал заманалда рукӀарал, цинги гьал имамзабаца хӀадисги хъвана гьез. Гьелда хадуб цинги гӀемерал хӀадисал тӀахьал ункъого, цинги Абу Давуд, Тирмизи, Ибну Мажагь, Насаи, гьел руго, цинги гьезда хадусел кӀиго имамас Муслимидаги Бухаридаги хадусел, Бухариясда хадусел хӀадисал хъварал гӀадамал, гьез хӀадисал хъвана, нилъее къваригӀарабщинаб хӀадис хъвана. Къуръанги буссинабуна тӀахьаде, хӀадисалги руссинабуна гӀемерисел, цинги хӀадисалги руссинабуна тӀахьаде, диналъул вацал. Гьанчи Гьеб Къуръаналдаги хӀадисалдаги нахърилълъин гьабулеб жо буго гӀалайгьиссалам аварагасул, дуда нахърилълъин абураб амруялда нахърилълъун гьабулеб жо буго гьаб хӀалтӀи гьазул, диналъул вацал, киназего. Гьал чагӀи руго, кинаниги гӀалимзаби ккола гьал. АсхӀабзабазеги рахарал гӀалимзаби рукӀине рукӀунаро, гьел асхӀабзаби ругезе бищун хираб цӀар, амма гӀалимзабиги рукӀинарищ гьелги. Гьалги кӀудиял гӀалимзаби ккола, диналъул вацал, кӀудиял гӀалимзабиха, кӀудияб хӀалтӀи жеца исламалъе гьарурал. Гьанче заман нахълъараб мехалъ, гьебго заманалда цадахъ гьеб хӀадис данде гьабулеб замана, гьеб имамзабазул заманалда баккана цогиги мушкила, цоги проблема ккана доб Къуръаналдаги хӀадисалда нахърилълъиналъулъ ккана цоги проблема. Щиб? Доб бичӀчӀулел чагӀи, доб хӀакъикъаталда дуда хадув гъолел гӀадамал дагьлъизе рекӀана. Гьениса хӀукму босизе кӀолел дол асхӀабзаби разияллагьу гӀангьум лъугӀараб мехалъ, дол рихьарал чагӀиги лъугӀизе рекӀараб заманалда, табигӀунаги лъугӀизе рекӀараб заманалда, дубаса хӀукму босизе кӀолел гӀадамал дагьлъизе рекӀана. Дол гӀадамазда бичӀчӀичӀого хутӀизе рекӀана, Къуръаналъ бицунеб батӀияб, хӀадисалъ бицунеб батӀияб бугин абун ккезе рекӀана, диналъул вацал. Гьедин лъугьине, гьединан цинги, гьединаб проблема байхьана цо дагьа нахълъараб заманалда цинги дуниялда тӀад. Гьанчиги рахъана имамзаби, гьанчиги рахъана гӀалимзаби, Аллагьас цинги дин цӀунизе сабаблъун жал тӀамурал, дол аварагзабазул варислъи гьезул гьеб бакӀалда хӀакълъула, гьанчи рахъана гьел тӀаде, гьез доб Къуръаналдаги хӀадисалдаги гӀаммаб къагӀидалда, асхӀабзабазул заманалда гӀамго букӀараб, цинги гьеб кӀудияб океаналда релълъун букӀараб, къваригӀараб жо жаниса къватӀибе бахъун букӀараб океаналда релълъун букӀараб гьаб динги, цинги гъоз щивас жинди-жиндир фанну абулелда, жинди-жиндир тематикалда тӀачӀун бикьана. Жудада-жудада бажарараб гӀелму бахъизе байхьана гъоз гъоба жаниса къватӀибе. Рахъана цо имамзаби, имам Абу ХӀанифа, радияллагьу гӀангьу, цинги рахӀимагьуллагь, имам Малик, имам ШафигӀи, имам АхӀмад, гьей ункъавго имам. Гьезда цадахъ цогидал рукӀана, 11 рукӀанила руго гьел. Гъол хутӀаразул битлъахъичӀо гъозул цинги хутӀичӀо ракьалда гъоб асар. Гьаб ункъазго щиб жо гьабураб? Гьаз гьадаб Къуръаналдаги, гьадаб хӀадисалдаги жаниб сан къватӀиб бахъана нилъее. Нилъер диналъул загьириял ахӀкамал, ай, ислам, нилъер динги ислам буго, исламалъул кьучӀалъул цоябги ислам буго. Шагьадат битӀи, как бай, кӀал ккве, закат гьаби, хӀаж гьаби, цинги щуго рукну жиндир бугеб. Гьагъаб щуябго загьира, гьагъаб щуябго рукну, гьагъаб щуябго рукнулалда нахърилълъарал цогидалги арканал, фикъгьи гӀелмуйилан цӀарги лъун, фикъгьи гӀелму бахъана гьав имаму, щуябго ункъавго имамас. Жиде-жидер мазгьаб лъугьана гьазул, жиде-жидер цинги мировоззрение, жиде-жидер Къуръаналдасаги хӀадисалдасаги жидеца гьаз умматалъе бичӀчӀичӀого букӀине, как кин балеб, кӀал кин кколеб, гьен тӀад рачӀунел масъалаби кин решат гьарулеб, щиб кин бичӀчӀулареб, захӀмалъиялде ураб уммат ккараб заманаялда, цинги гьал имамзабаца, цинги табигӀунал, табигӀу табигӀунал ккола гьел, асхӀабзаби рихьарал я гьел рихьарал, ккола гьел ункъавго имам, гьал имамзабаца гьаб Къуръаналдаги хӀадисалдаги бугеб жо нилъеда бичӀчӀизе бигьалъизе, диналъул вацал. Гьеб диналъул загьирияб рахъ, как бай, кӀал ккве, закат сахӀ бахъи, хӀаж гьаби, даран-базар гьаби, гьедин рахъ никахӀ гьаби, гьеб кинабниги жо Къуръаналдасанги хӀадисалдасанги босун бичӀчӀулеб хӀалалде бачана гьез. Гьанчи гьединго гьел цинги бигьалъи бачӀана умматалъе, бигьалъана доб гӀалайгьиссалам аварагас абураб амруялда нахърилълъун, Къуръаналдаги хӀадисалдаги нахърилълъун гьаб гӀамал гьабизе бигьалъана гьазие. Гьанчи байбихьана, гьединго букӀана проблема халкъалъул, Аллагьасда божулеб къагӀида, Аллагьасда сипатал, Аллагьасе бегьулеб бегьулареб, бичӀчӀулеб жо гӀадамал кидаго рукӀунарелъул дол дагьлъараб заманалда, кӀиго имам, рахӀимагьумуллагь, кӀиго имам, имам АшгӀариги, имам АбулхӀасан ал-АшгӀариги, Абу Мансур ал-Матуридиги, гьев кӀиго имамас, гьадал имамзабаца доб фикъгьи гӀелмуйин абулеб, нилъер исламалъул загьирияб рахъ, цинги исламалъул цо рукну, цинги диналъул аслабазул цо аслу, цинги баян гьабураб гӀадинан, гьадав кӀиго имамас баян гьабуна, диналъул вацал. Гьадабго Къуръаналдасанги, гьадабго хӀадисалдасанги, дол асхӀабзабазул рукӀа-рахъиналдасанги босун, Аллагьасда божулеб къагӀида нилъее баян гьабуна гьез. Кинан Аллагьасда божилеб, цинги Аллагьасе щиб сифат гьабилеб, щиб Аллагьасе гьукъилеб, цинги кин нилъ рукӀинел Аллагьасе божилъ рахъалъан. Гьеб кколаха иман: «Ан туъмина биллагьи ва малаикатигьи ва кутубигьи ва русулигьи вал явмил ахири ва бил къадари хайри ва шарри миналлагьи тагӀала». Гьеб нилъер диналъул кӀиабилеб бутӀаха, цинги иманияб рахъ, Аллагьасе иман лъолеб къагӀида, гӀакъида гӀелмуйилан цӀарги лъун, гьев кӀиего имамас гьеб гӀелмуялъул масъалабиги хъвана. Щай добго Къуръаналдаги хӀадисалдаги нахърилълъаралъун рукӀине ккани, нилъер гӀакъидаги долда хъвараб букӀине кколелъул, Къуръаналдаги хӀадисалда бугелъул букӀине кколелъул, дубасан босизе кӀолел гӀадамал лъугӀараб заманалда, дагьлъараб заманалда гьаз босизе кӀолеб къагӀидалда нилъее хъвана. Гьанчи, диналъул вацал, гьебго заманалда букӀана, доб Къуръаналдаги хӀадисалдаги бицухъе, какги бана, Аллагьасдаги божана, рукӀа-рахъин, жанисан чиясул вукӀа-вахъин кинан букӀинеб, гьеб диналда жаниб рухӀияб рахъ чиясул кинан букӀинеб. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасул хъизан ГӀайшатица бицун, радияллагьу гӀангьа, «Кана язкуруллагьа фи кулли ахӀяни». ГӀалайгьиссалам авараг вукӀанила, Аллагь рехсолелъун жинда кидаго киналниги гӀужазда. Ай, Аллагь рехсолелъун тӀасалъугьунар вукӀанила. Гьединаб цинги ахӀвалал аварагасул, Гьедин асхӀабзабазул Аллагьасде гъозул хӀинкъи, кингъул асхӀабзабазул аварагас Аллагьасде хӀинкъун гӀодулел рукӀарал, кинаб гъозул хушугӀ букӀараб, кинаб гъозул нафс гӀодобегӀанлъи букӀараб, гъоб кинабниги жо тӀадчӀи гьабулеб. Ай, гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадисалда батулеб, нилъеда доб диналъул лъабабилеб бутӀа, ихсанилан абулелде, нилъеца хӀакъикъаталда Аллагьасе лагълъи гьаби дов вихьулев кинниги. Нилъеда дов вихьичӀин досда нилъ рихьулелъи якъинлъи. Гьединаблъун ракӀ чӀезабулеллъун рукӀин. Дол асхӀабзаби, разияллагьу гӀангьу, гӀалайгьиссалам аварагги тӀад цеве гьавун, гьел асхӀабзаби гьединал рукӀана. Дозда Аллагь вихьулев гӀадинан асар хӀасил букӀунан дозул, цинги жидеда вихьичӀониги. Гьединаллъун уммат лъугьинабизе, гьединаллъун гӀадамал лъугьинаризе, добго Къуръаналдасанги, добго хӀадисалдасанги, аяталги хӀужабилъун босун, хӀадисги аслулъун босун, доб шаригӀат кквей аслулъунги босун, сулук гӀелму, тасаввуф гӀелмуялъулги рахъана гӀалимзаби, доб шаргӀалда жанисан, доб калам, Аллагьасул каламалда жанисан, гьел жанисан рахъалда чи къачӀалел хӀадисал, аятал, гьезда тӀадчӀиги гьабун, гьелъул гӀелму гьез роцӀцӀинабуна. Гьаб кинабниги жо, ункъаго мазгьабги фикъгьиялъул, цинги кӀиего мазгьабги гӀакъидаялъул, гьединго тасаввуфалъул мазгьабалги, имамзабиги, Жунайдул Багъдади гӀадав, цинги Сирри СикътӀи гӀадал, гьединал гӀадамаца, гьал гӀалимзабаца гьаб кинабниги хӀалтӀи гьабуна, диналъул вацал, гьаб Къуръанги, гьаб хӀадисги нилъеда бичӀчӀулеб хӀалалде, нилъеда, цинги нилъ элда нахърилълъине, нилъее бигьалъулеб хӀалда бачине. Гурунани, гъоб хӀадисалда жаниб батула гьадинаб жо. Батула кьучӀаб хӀадис, гӀалайгьиссалам аварагасул, жиндир гӀагарлъиги бакӀарун, жиндир ясалги, хъизан агьлуги бакӀарун, цинги Бану Гьашим, Бану МутӀалиб ракӀарун гъос абулеб: «Я Бану Гьашим, я Бану МутӀалиб, нужеца жакъа дидасан дуниял бокьараб тӀалаб гьабе, къиямасеб къоялъ диде нужее щибго жо гьабизе кӀоларо. Я дир яс ФатӀима, дуца жакъа дуниялда дидасан бокьараб жо тӀалаб гьабе, те къиямасеб къоялъ диде щибниги жо нужее гьабизе кӀоларо», абураб батула хӀадис. Батула гӀалайгьиссалам аварагасул цоги хӀадис: «Дие кьун буго щуго жо, цониги аварагасул кьечӀеб. Эб щуялда гьоркьоб батула гъоба: ва угӀтӀиту шафагӀа, дие кьун буго шафагӀат, кумек гьабизе, къиямасеб къоялъ кумек гьабизе ихтияр кьун буго жиндие», абун батула хӀадисалда. Жинда кӀоларинги абулеб гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадисалда, жиндие шафагӀат гьабизе ихтияр кьун буго батула цоги хӀадисалда. Нилъ гьадал гӀадамазе гъоб цоцалъ багъула. Къиямасеб къоялъ щивниги чи вукӀунаро, щибго жо гьабизе кӀолин Аллагьасул аяталда батула, гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадисалда батула, дов умматал Адамихъе уна, НухӀихъе уна, Мусахъе уна, Ибрагьимихъе уна, цинги ГӀисахъе уна, Ибрагьим уна, цинги ахиралда жиндихъе рачӀуна кумек тӀалаб гьабун, гьединал ратула хӀадисал. Гьединал дандеккунгутӀи нилъ гӀадал чагӀазе ккелареб хӀалда, жиде-жидер бакӀ-бакӀалда букӀине кколеб къагӀидалда гъол аяталги лъун, букӀине кколеб гъол хӀадисалги лъун, гъозул мухӀканлъиги гьабун, цинги нилъеда бичӀчӀулеб хӀалда гьадал имамзаби хӀалтӀана, диналъул вацал. Гьадал имамзабазда щивасда нахърилълъана гьанже доб мазгьабалъул, щиваб мазгьабалъул, эзда нахърилълъарал эзул мазгьабалда жанир хӀалтӀулеллъун лъугьана, диналъул вацал, аза-азар гӀалимзаби. Гьадаб мазгьаб тӀибитӀизабизе тӀаде цоги масъала бачӀана дов имамасул рагӀиялда рекъон, досул истилахӀалда рекъон, доз ШафигӀи мазгьабалъул лъугьана аза-азар миллион гӀалимзаби, Абу ХӀанифа мазгьабалъул лъугьана гьединго гӀалимзаби, имам Малики мазгьабалъул лъугьана гӀалимзаби, имам АхӀмад мазгьабалъул лъугьана гӀалимзаби, гъоз хъвана, гъоз баян гьабуна, гъоз мухӀкан гьабуна, гъоз щула гьабуна, гъоз гьаб дин, доб гӀалайгьиссалам аварагас абураб, воре, нужеца гьаб Къуръанги ккве, гьаб хӀадисги кквейин абуралъун бугеб жоялда нахърилълъина нилъее Къуръаналдаги хӀадисалдаги унеб нухал, гьелда нахърилълъаралъ нилъ лъугьунеб къагӀида гьадал имамзабаца баян гьабуна, мухӀкан гьабуна, тӀахьазда хъвана, диналъул вацал. Эл тӀахьалги рахана, цинги гьаб росу гӀелар гьеб хъварал тӀахьазе, гьединал гӀемер тӀахьалги хъван, гьеб жакъа къоялъизегӀан гьедин бачӀунеб буго гьеб жо, баччун лъица? ГӀалимзабаз жодор гурбузда. Гьелъ абун буго гӀалайгьиссалам аварагас: «Ал-гӀуламау», гӀалимзаби, «варасатул анбияи», аварагзабазул варисзаби руго, гьеле дозул варислъи. Аварагас ракьалда щиб жо гьабураб? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ракьалда гьабуна Аллагьас тӀадкъараб доб тӀадкъай, шаригӀат, дин, дос ракьалда щвезабуна. Гьадаб ракьалда жиги-жиги щвезарулел, доб дин кколел ругел чагӀи ккола гӀалимзаби, гьеле досие дозул варислъи, диналъул вацал. ГӀалайгьиссалам аварагасул хӀадисалда батула: «Ал-гӀуламау», гӀалимзаби, «суруджул уммати», умматалъул чирахъал ругин абун. Гьелъул магӀна щиб? Гьагъалеха, уммат Къуръаналдаги хӀадисалдаги нахърилълъине кканани, гъол имамзабаца бицараб каламалда, гъоз хъвараб баян гьабураб баяналда нахърилълъин гьедин бачӀун буго гьеб жакъа къоялъ, диналъул вацал. Гьеб жо гьабулел руго жакъа гӀалимзабил абичӀониги, гьел хӀарпал цӀаларал, гьел лъалел гӀадамал нижер хӀалтӀи гьеб буго, диналъул вацал. Гьал имамзабазул калам, Къуръанги хӀадисги жидеда хӀакъикъияб бичӀчӀиялъ бичӀчӀарал имамзабазул калам халкъалъухъе щвезаби. Гьеб имамзабаца хъван батараб жо батухъе бицин, гьеле жакъа нижер хӀалтӀи. Гьанчи, диналъул вацал, гьаб заманалда рахъинеги рахъун, о, имамзабазул калам нилъее щай, Къуръанги гӀола нилъее, цӀидахъе нахъе тӀабуссун рачӀа нилъ Къуръаналдаги руссине, рачӀа нилъ хӀадисалдаги руссине, нилъецаго гьенисаги хӀукмуги босулайилан абуралъун бугеб рагӀи, гьедин босичӀунани, имамзабазул калам бицун кӀалъалел, тӀахьазда жо бицун, имамзабаца хъван батараб жо бицарал гӀалимзаби мушрикунал ругин, чӀвазе бегьулел абураб хӀукмабиги кьунани, цинги мазгьабалда нахърилълъине кколаринги абунани, доб цинги 90-абилеб соналъул, гьижрияб 90-абилеб соналъ гьарурал, 150-абилеб соналъ хварав имам Абу ХӀанифа, 150-абилеб соналъ гьабурав, 200 соналъ хварав имам ШафигӀи, гьеб заманалъул умматалъул байбихьуда рукӀарал имамзабазда гьедин цӀакъ нахъе лъине кколаринги абунани, гьеб кинаб жо нахъе босун рачӀа нилъ Къуръаналдеги хӀадисалдеги руссине жакъа нилъин абунани, гьеб жо кколаха, дозда доб заманаялъго бичӀчӀараб доб Къуръан-хӀадис бичӀчӀизе кканани, гъобщинаб жо хъвазе кколеб букӀин, гъобщинаб жо гӀуцӀизе кколеб букӀин, дозда бичӀчӀун букӀараб жо жакъа нилъеда мекъаблъун батун кколеб буго, диналъул вацал. Гьев гьедин бегьуларо гьеб жо. Гьеб жо битӀараб бакӀалде кколаро. Гьеб ккола умматалъул ахир буго нилъ, умматалъул ахиралъ, умматалъул авал каки, авалалда нахърилълъунгутӀи загьир гьаби. ГӀалайгьиссалам аварагасул хӀадисалда нахърилълъун, Къуръаналдаги хӀадисалдаги гьеб кӀиябго нужеца кквейин абураб жоялда нахърилълъун гьабураб хӀалтӀи буго гьаб гӀалимзабазул. Гьабщинаб хӀалтӀи, диналъул вацал, гьелъ ккола гьел варисзабиги, гьелъ рокьула нилъее гӀалимзабиги. Нилъеца нилъер умумузда нахърилълъун абуларо, нилъеца абула гӀалимзабазда нахърилълъунин абун. Нилъер хӀакъикъиял гӀалимзаби, хадур рахъин нилъеца бицина, гьидалъ рукӀарал гӀалимзаби нилъеца бицина. Гьел нилъее щай рокьулел? Гьел нилъее рокьула дов Аллагьасул каламги, дов гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадисги хӀакъикъияб бичӀчӀиялъ бичӀчӀулел, хӀакъикъияб лъаялъ лъалел, нахърилълъине нилъее цинги чирахъал гӀадинан ругел чагӀи рукӀиналъ рокьула нилъее дол. Лично дузда баржун нилъее щиб гьечӀо, нилъее дол рокьула Аллагьасе гӀоло, диналъул вацал. Гьедин буго нилъер нух, гьедин, иншаллагь рахман, гьеб букӀинеги буго, нилъеца бицинеги буго, гьабизеги буго, имамзабазул каламалда нилъеда батараб, доз Аллагьасул каламалдасан, Къуръаналдасанги хӀадисалдасанги босаралъун буго жо. Гьедин ине, гьел имамзаби кӀодоги гьаризе, гьел Аллагьасе гӀоло рокьизеги, гьезда нахърилълъинеги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь.